ʻetau kiʻi fakafiefia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻene ʻomi kitaua mei he tau kotoa ʻa e lōkosi ʻo ngana ne takisi ʻetau fononga ko e ʻave ki he Kolokosā ʻi mata. ko hai ʻoku ne Ko e 848. Mita kātoa lōua. 848, mita kātoa lōua. Siʻi kau mamahi ʻi heʻeta fononga he toafa ni. Tukuange ʻa e kovi ʻo māmani mo hono fakalusa. Sīsū ē, ʻofa lahi, ngalo nai he hā. Siʻi leʻo vanavanaiki mai, haʻu ki heni ʻapi ʻo e Tamai. 848. Kātoa lōua, lotu, hotau ʻOtua. Siʻi kau mamahi ʻi heʻeta fononga he toafa ni. Tukuange ʻa e kovi ʻo māmani mo hono fakalusa. Sīsū ē, ʻofa lahi, ngalo nai he hā. Leʻo vanavanaiki mai, mou haʻu ki heni ʻapi ʻo e Tamai. ʻi he fiefia. Sio atu ki he takimuʻa, ʻoua ʻe tekinoa. ʻOua ʻe ilifia he kota mafitoʻa. Ko ia te ne ikuna, siʻi leʻo vanavanaiki mai. Haʻu ki heni, ʻapi ʻo Tamai. ʻE kau pilikimi, mou kātaki pē. Hono mamahi, fononga ai pē. Talo mai, ko ena ʻa e pale. Koloa moʻui, hiva maʻu ai pē. Leʻo vanavanaiki mai, mou haʻu ki heni, ʻapi ʻo Tamai. Mālō hiva, tau punou lotu. ʻE ʻOtua, ʻOtua māʻoniʻoni, ʻOku ke tapu, ʻoku ke tapuhā, ʻoku tuʻu taʻeueʻia ho puleʻanga. ʻEa ʻoku ke ʻafio ai, ʻOtua ko e Tamai mo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻia mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, ko e Taha Tolu Tapu ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi ʻaupito, ʻikai lava ke ʻauni ha lea ke fakatatau ʻaki. ʻE tō moana, ʻikai hano takenu. ʻA e moʻunga ʻikai ai hano tumutumu. ʻI he faʻahinga kotoa pē, he lea kotoa pē, he fakafetaʻi, he fakamālō, ʻa e fakaʻapaʻapa, ʻa e kolōlia mo e māfimafi ʻoku ʻa e ʻAfiona. Mālō ʻaupito ʻemau lave ʻi he taha ʻi ʻaho ʻo e taʻu. Talu mei he Sepitema ʻo e taʻu kuo situʻa. Pea ʻikai ia ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻo e māhina ni. Mālō ʻaupito ʻemau lave ai. Mālō pea hao ʻa e Siasi ʻOkalani, ʻi Vahefonua Masiva. Laumālie pē ʻa Sepeti kae ʻumaʻā Tupou mo hona fale. Mālō ʻaupito, mālō pea kātoa Melisiu Fatongia mo e lakanga. Mālō ʻaupito ki he fakalaumālie tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Mālō pē ʻa e faifekau. Faifekau Pule ʻo e Feohiʻanga. Fakafetaʻi, ʻoku mālō pē tapa, ʻoku mānota mo siʻi kau faifekau pule mālōlō. Pule mālōlō, ʻofa mo e tauhi, ʻoku mālō siʻi kau vāhenga. Kia Viliami Lelenoa, kau mataukolo, Tofilau, kau matame. Pea mo siʻi kau vahefonua hono kātoa. Mālō e fakatotoka e fononga e kau masiva. Ko e taʻu kakato ʻe taha. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko ʻene tokamālie mo e lelei ʻa e fononga ko hoʻo kau mai. Tau ke mau fakafetaʻi, mālō, mālō e talēkita kae ʻumaʻā e kau ʻinisipēkita. Mālō, mālō pē kau setuata. Ko e tumutumu ko e mau fiefia he pongipongi ni, ko e feongoaki e leʻo e siʻi kau fineʻeiki. ʻA e kau tauhi, ʻa e kau tokoni, ʻa e kau ako nofo. ʻOku ʻi ai e siʻi kau fineʻeiki pule uitou, ʻoku nau kei ʻaloʻalo tefua mai kuo mole e ngaahi falalaʻanga. Kei tuʻu maʻu pē ʻenau ʻofa mo tokanga ki he tokanga ngoue ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau tui, ʻoku mau kau fakataha eni mo Setita. Pehē kia Lesieli, pehē kia Sulieti, ʻo Mele, kae ʻumaʻā siʻonau ngaahi fale. Fakakakato ho mālohi he kau masiva. ʻE ko hai ʻoku sola ki he meʻa ko ia, ʻoku mau fiefia. Mālō ʻaupito, ʻoku mālō pē siʻi kau fineʻeiki ʻoku faʻa takua. Ko e fakafofonga pē ka ko honau toe, ʻoku ʻi ai e ʻAfiona, mālō pē ʻa ʻEta, kae ʻumaʻā Fangifanga. Mālō, mālō siʻi kau fineʻeiki hono kotoa, ʻoku mālō pē ngaahi hoa e kau faifekau potungāue. Tāpuakiʻi kinautolu he lelei e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mateuteu e tauhi ʻo e tokanga ngoue ʻi he māʻoniʻoni mo e lelei kotoa pē ʻo e fakalaumālie. Mālō, mālō pē ʻa e talāsiti mālōlō, maʻa Tēvita mo e mātuʻa. ʻOku mālō e kau faifekau hoko taʻemaʻu potungāue, kau faifekau ʻahiʻahi, kau faifekau akoako, kae ʻumaʻā kau faifekau fakakolo. Mālō, mālō e kau setuata hono kotoa, mālō ai mo siʻi kau setuata fakakolo ʻo Mangere. Mālō e ʻofa mo e tauhi, tāpuakiʻi kinautolu. Monūʻia siʻenau toʻo fatongia mo e lakanga. Mālō ʻaupito, ʻoku mālō hono toe ʻo e kāingalotu kau hiva. Mālō tokoniʻi siʻi kau hiva ke lava homau ngaahi fatongia. Mālō ʻaupito ko eni kuo mau kātoa ʻi heni pea ko e hā e tuʻutuʻuni ʻo natula, ko natula ia. Ka ko e hā e tataki ʻe fai maʻamautolu, te mau fai ʻa e malanga, pea te mau fai ʻa e taliui ʻi hono ngaahi fakataha, pea ke foaki ivi, tuku ke matangamālie ʻa e fononga he ko e siʻi kau masiva ʻafeitaulalo ʻa e ʻOtua. Mālō ʻoku kei fakalaumālie lelei pē ʻa e ongo pule ki he ongo vahefonua kaungāʻapi. Mālō pē ʻa e Kōvana Seniale, Palēmia mo e houʻeiki minisitā ʻo e puleʻanga. Mau lave ʻi he ngaahi tokoni kehekehe mo fakamonūʻia. Ko e koloa ʻa Tonga ʻe kei lako ʻi Fiolelei e fale ʻo homau hau. Talu ai pē mei Muʻa ki Lukilua, mei ʻUluaki Fā, ʻoku kei tō loto monūʻia, tāpuaki ʻofa ʻa e ʻEiki ʻi siʻonau fale ke moni monū moni tonu. ʻE lako ʻi Fiolelei ʻa Tāufaʻāhau Tupou Ono, kae ʻumaʻā Taʻahine Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. ʻA e houʻeiki fale ʻalo Pilinisi Kalauni, ko e kahaʻu ʻo Tonga, siʻono fale, kae ʻumaʻā e tama Pilinisi Tuʻipelehake, houʻeiki nōpele fonua, mālō, mālō pē ʻa e tama Palēmia, pehē ki he houʻeiki minisitā ʻo homau puleʻanga masiva. Fakatolonga e ngaahi fakapona ʻoku kei toe ʻi he maama mo e mālohi ʻofa ʻa e ʻOtua, kae tokamālie homau siʻi kiʻi fonua masiva. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie e kau taki lotu heʻenau fai tūkuingata. Laumālie homau ʻEiki Palesiteni, Tuʻi Pulotu Lotu kātoanga. ʻAi ʻumaʻā e fatongia, mālō e ʻofa ʻa e ʻEiki, kei laumālie pē ʻa e fineʻeiki mo e fale. Mālō pē ʻa e talēkita pule, kae ʻumaʻā e sekelitali lahi. Manatua Milaiote mo e mau ʻi heni. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē ʻa e pule ʻo Tonga ʻEiki. Pule ʻo e ʻOtu Tonga na ki Vavaʻu kae ʻumaʻā Haʻapai Hahake, Haʻapai Lulunga. ʻAi ongo lua pehē ki Funga Fonua kei toka e melino mo e fiefia. Mālō, malu pē ʻa e kaungā ngāue pule ki ʻAositelēlia. ʻO na ngalo siʻi ʻa e taufa. Kuo tō he kāinga ʻi Hauaiʻi. Kuo ke tuʻutuʻuni ʻi hoʻo māʻoniʻoni ke ui ʻa ʻOnesi Ngalo. Fakaongosia he tuʻunga naʻa ke foaki. ʻE ongo ʻaupito ki he siʻi uitou mo e kiʻi fānau. ʻE naʻe tānaki ai e ngaahi monū mo e fiefia. ʻA ko e tuku ke toka e melino, kae mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻE mo ia ka hoko atu ʻi hoʻo finangalo lelei ko e siasi. Mālō pē kāinga ki ʻAmelika, feitaulalo ʻa e ʻOtua. Foki mai e lotu ki hotau Saione. Fakamalumalu pē ʻo hangē ko ia ke finangalo lelei ki ai. ʻOku ʻikai ko haʻamau toki mātā ʻa e toʻukupu ikuna ʻo e ʻOtua. ʻA e hono nifi mo taʻinga ʻemau fetōʻaki. ʻI homau ngaahi vaivai ʻoku ke hanga pē ʻo tokaʻafio ʻi he taimi kotoa pē. ʻA e feitaulalo ʻa e ʻOtua, kae matafetonga finangalo ʻo e ʻAfiona, lotolotoi pea ke ʻa e feitaulalo ʻo tali e lotu. ʻIa Kalaisi Sīsū ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko ʻetau lēsoni ke lau, ʻoku ou toʻo mei he tohi Fakahā kia Sione, ʻa ia ko e 4 ʻo e vahe. ʻOku lōloa ʻaupito e vahe ko eni. Te u lau pē mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 4. Fakahā kia Sione vahe 4, ʻuluaki ki hono 4. ʻA ia ʻoku pehē he folofola. Pea hili eni, naʻa ku mamata pea vakai kuo fakaava ʻa e matapā he langi. Ko e ʻuluaki leʻo ʻa ia ne u ongoʻi naʻe hangē ko e meʻalea ʻoku lea kiate au, ne pehē mai, Haʻu ki ʻolunga ni, te u fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke hoko ʻamui. Pea fakafokifā pē kuo u ʻi he Laumālie. Pea vakai, Ne tuʻu ʻa e nofoʻa fakaʻeiʻeiki he langi. Nofo ʻa e tokotaha he nofoʻa fakaʻeiʻeiki. Pea ko ia naʻe nofo ai, matamatalelei ʻo hangē ko e maka, ko e siasipa, mo e sātio, pea naʻe takatakai ʻa e nofoʻa fakaʻeiʻeiki ʻe he ʻumata. Naʻe hā mai ʻo hangē ko e ʻemalata, pea naʻe tuʻu takatakai he nofoʻa fakaʻeiʻeiki ʻa e nofoʻa ʻe 24. Pea ne u mamata ʻoku nofo ʻi he ngaahi nofoʻa ʻa e kau mātuʻa ʻe toko 24, kuo kofu ʻaki ʻa e kofu hinehina, pea naʻe ʻi honau ʻulu ʻa e ngaahi pale koula. Ko e ngataʻanga ia ʻetau lēsoni. 452. Mita nounou. Teu ʻi he matapā he ʻaho kotoa, tō kiate au ʻAlā ʻOtua ʻaloʻofa. 452, mita nounou. Teu ʻi he matapā he ʻaho kotoa, tō kiate au ʻAlā ʻOtua ʻaloʻofa. Kuo fuoloa ʻemau tuʻunoa, tali atu ki he ʻofa ʻa hoʻo ʻAfiona. Pea ne u mamahi pea feinga lahi. ʻEiki, tokoni mai, vete hoku haʻi. 49. Ko e veesi ke fai mei ai haʻatau kiʻi fakamanatu mo hono fakamahuʻingaʻi ʻa e pongipongi ni. Veesi ʻuluaki. Fakahā kia Sione, vahe 4, veesi ʻuluaki. Pea hili eni, Ne u mamata pea vakai kuo fakaava ʻa e matapā he langi. Pea ko e ʻuluaki leʻo ʻa ia ne u ongoʻi naʻe hangē ko e meʻalea ʻoku lea kiate au. Pea ne pehē mai, Haʻu ki ʻolunga ni. Pea te u fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke hoko ʻamui. Ko e fakalea fakaikiiki ia ʻo e veesi, ka te u kiʻi fakanounou ia pē. Vakai, kuo fakaava ʻa e matapā ʻo langi. Hū mai, kau fakahā kia koe ʻa e meʻa ʻe hoko. Kuo fakaava ʻa e matapā he ʻaho ni. Fakatātā ke tau hū mai. Pea te u fakahā kia koe ʻa e meʻa ʻe hoko. Ko hotau veesi pē ʻe fai ʻaki e kiʻi poupou nounou. Tau fakamālō kotoa pē he ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakafononga mai kitautolu ʻi he taʻu kakato ʻe taha ʻo tau aʻusia ʻa e pongipongi mamaʻo ko eni mo mahuʻinga. Kei toka ʻa e melino mo e ʻofa ʻa e ʻOtua hono siasi. Pea kei laumālie ʻa houʻeiki, ʻa e matāpule, tangataʻeiki palesiteni mālōlō, pea pehē ki he pule ʻo e feohiʻanga. Pea pehē ki he kau vāhenga, Viliami, ʻa e ʻuma kau kolo, ʻumautolu kau vāhenga ʻe 25, mālō ʻaupito. Ko e kiʻi ʻa e ʻOtua. Pea ki he talēkita mo e kau ʻinisipēkita mo e kau sētuata mo homou ngaahi fāmili. Ko e foʻi houa mahuʻinga eni ʻi he fakataha ʻa houʻeiki fafine, honau taʻu fakalotu. Kae ʻi ai mo e kau fineʻeiki uitou pule, ʻa ʻeku tulou atu kia moutolu. ʻI heʻene sētita kae ʻumaʻā ʻa Sieli, pea pehē kia Sulieti, ʻo Mele, ko e moʻua mo e poupou, moutolu kau fineʻeiki. ʻOku ou maʻu pē homou hingoa tokolahi. Ka ko e fakalave ʻikai ke maʻu. Pea siʻi kau tauhi mo e kau tokoni ʻi hoʻomou mo e kau ako nofo. Mālō ʻaupito hoʻomou teuteu lelei mai ʻi he pongipongi ni. Ko hotau veesi ʻoku ou fili ke fai ko e talitali. Haʻu ke fakaava e matapā ʻo e ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ne hanga ʻo fakaʻatā atu, hū mai. Ko e hanga ʻo fakahā atu e koloa ʻo ʻitāniti he taʻu faka-Kalisitiane ko eni. Pea ko ia ʻa e kiʻi poupou ʻe fai he pongipongi ni, heʻikai ke fuʻu fuoloa ia. ʻOku ou fiemaʻu ke talitali kimoutolu ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Kuo hanga ʻe he ʻaposetolo ko Sione foki, ha kiʻi puipuʻa nounou pē, ko ʻene fanongo ki he leʻo, talamai, ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Tohi ki he ngaahi siasi ʻo fakahā ki ai honau ngaahi ivi, mo honau tōnounou, mo honau monūʻia. Pea ko e ʻosi pē ia e tohi ki he ngaahi siasi. Pea ko e anga he vahe 4 ʻo pehē: Hili eni ne u mamata, ko e ʻosi ia ko ē ʻo e ngaahi tohi ki he ngaahi siasi ʻe fitu. ʻOsi ʻene ngaahi tohi pea mamata. ʻO ne sio ki he matapā ʻo hēvani, pe ko e matapā ʻo langi, kuo fakaava. Ko e potu tohi eni maʻa e kau fefine. ʻIkai ke ngata ai ka kuo ongo mai e leʻo. Ko e leʻo ko ē naʻe hā ko ē ʻi he vahe ʻuluaki veesi 10. Ko e leʻo, Tangiloa, hū mai. Pe, hake mai. He ko e, ke fakakaukau leva ki he meʻa pehē. Mahalo faingofua ange ʻa Stephen. Pea sio ʻa Stephen ʻoku matangaki e langi. ʻAtā mai hēvani, kae sio ia kia Sīsū. Ko e papitaiso ʻia Luke. Kuo ʻatā e langi kae ongo mai e leʻo, pea hifo e Laumālie. Sio ko e faʻahinga fakakaukau. Pea ʻi he Laumālie, ʻo ʻi hēvani. Ko e meʻa ʻoku kole, kiʻi fakalaumālie pē koā. Hangē ko ʻIsikeli. Pea ʻikipa he vaitafe, kuo ʻi he Laumālie ia ʻo ʻi Selusalema ʻo sio ki hono veteki ko Selusalema. ʻA ia ko e kiʻi fakahinohino siʻisiʻi pē. Telia naʻa lōloa e malanga ia mo e malanga Sāpate. ʻA e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Sione. Kuo fakaʻatā, pea ke meʻa mai, pea u vakai atu, ka ke meʻa lelei mai. ʻUluaki pē, taha pē hono tokanga. Koeʻuhi ko e fakahifoʻanga ʻo e ongoongolelei ʻa e ʻOtua. Ne tokangaʻi ʻa e taloni. ʻOku ʻi ai e ʻū mata ʻoku ne hanga ʻo kofu pea ʻafio ai ʻa e ʻOtua. Kiʻi meʻa pē ke tānaki tokoni atu. Ko e taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo lōmekina e ʻuluaki māmani. Ne hanga leva ʻo fokotuʻu e ʻū mata ʻo talanoa, sio ko e tuʻu e ʻū mata ko ē, ʻikai ke toe fai pehē ki he kakai. ʻAʻau e lupe mo e lauʻi ʻōlive, ka ko e ʻū mata, ko e kovinānite foʻou. Maʻu! ʻE mou ʻilo tohi Fakahā. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamaau ʻe fitu. Pea ʻoku ʻafio e ʻOtua, pea ʻi hono nima, ʻa e sila ʻe fitu. Tohi ʻoku fakamaʻu. Kapau te u hanga ʻo fakanounou, naʻe ʻikai ha taha ke ne lava vete, ē? Ko e ʻAlo pē ʻo e ʻOtua. Ko Sīsū pē. Ko e fanga kiʻi konga mahuʻinga iiki pē ʻe ʻoatu ki ai. Naʻe ʻikai ke lava ʻe ha taha ʻo vete ʻi langi mo māmani. Ko e sio ia ʻa Sione. Pea tangi, tangi e faifekau. Pea pehē mai e taha ʻi he kau mātuʻa, ʻa ia ko e ʻātakai e foʻi. Kapau ko e tahi sioʻata ena, ko e tahi kilisitala pea tāmate ʻo telefoni. Ka moʻui ʻo telefoni pea kātaki ki tuʻa. ʻikai ke tau toe ʻalu mo haʻatau telefoni ki he taimi ʻoku fakaava e matapā ko ē ʻo hēvani. He te ke telefoni ē pea pehē mai ʻa Kolaiate, Siaosi, kuo ta taha ko e fuʻu tāuaʻane. ʻOsi ko ena atu ʻanepō, weekend, talu malanga mei he ʻaho ʻuluaki ʻo e māhina ni. Pea heʻikai te ke haʻu ʻo taʻetokalahi. ʻOku ou fiu he feingaʻi ke maʻu ivi ke kātaki mo folo meʻa kotoa. Kae ʻoua te ke fakataku kuo loa ki ai. Ko e sila, fakamaʻu, tāpuni, sai, te tane. ʻOua te ke hoa ki ai. Ko e Laione ʻo Siuta. Sai. Ko e ʻuluaki mahuʻinga ʻo e Laione hako Siuta ʻi Sēnesi 49, ē? ʻOku ne pehē, hangē ha laione motuʻa ʻoku ʻikai faʻa ueʻi hake, pea ʻi hono lalo vaʻe ʻa e lao mo e fono, mo e sēpita ʻo e pule. Ko e tamasiʻi houʻeiki ia ʻa Siuta. Pea ʻoku toe lea ki ai ʻa ʻĪsaia, ko e huli tāpuhā ia ʻi he ata, ʻĪsaia 11 ʻo Sese. Ko e tamasiʻi ʻeiki ʻa Siuta. Pea naʻa nau ō mai ʻo fakafekiki kia Sīsū. ʻI he talaange ʻe Sīsū ko e foha ia ʻo e fānau tama ʻa e tangata. Pea ʻikai ke nau tui ki ai. Pea talaange leva ʻe Sīsū, fakamatalaʻi mai ange e Saame ko eni. Saame 110. Naʻa ku fanongo ki hoku ʻEiki ʻoku lea ki hoku ʻEiki, nofo ki hoku toʻomataʻu. ʻA ia ko ʻene folofola ki hai? Kia Tēvita, pe ko e lea ki hoku ʻEiki? ʻA ia ko e ʻOtua, hako ʻo ʻĒpalahame, hako ʻo Tēvita, ʻo ʻalu ʻo aʻu kia Siosefa. Pea ko e kia Sīsū, kuo ui ia ko e hako ʻo ʻĒpalahame mo Tēvita. Ka ko e hako ʻo hai ʻa ʻĒpalahame mo Tēvita? Ko e hako ia ʻo e ʻOtua. Ko e tamasiʻi ʻeiki ia. Pea ko e meʻa ena, te ke hoa ka meʻa. Ko e Laione hako Siuta, te ne hanga ʻo vete sila. Pea sio ia ki he feituʻu ko ia, sio atu ko e lami, ē? Ko e foʻi fetongi ia mālie. ʻE fakailifia e fakamaau hangē ko e laione. Kae nofo mo fiemālie ʻo hangē ko e lami, ʻoku ne fai feilaulau. Ko e ʻaho ni ia. Fafine, ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ni. Ko ʻene sio ki ai e Lami. Pea ʻoange kiate ia ke ne fai ʻa e toʻo e tohi, ko ia ʻoku taau. Sai, ko e meʻa ʻe taha ia. Ko hai ʻoku taau? Ko e taau, it's talking about quality of things. Ko hai ʻoku taau? ʻUluaki ia. Ua, ko hai ʻe lava ʻo ala ki ai ʻo toʻo? Tolu, ko hai te ne lava folahi meʻa ko ia ʻo lau? Hala taha. Ko e meʻa ʻoku tau lau, kiʻi fakanounou hoʻo meʻa, he tokotaha pē au. Ko Sīsū tokotaha pē ʻoku taau. Pea ʻoku toki hiva leva ai, pea pehē hiva. Hiva e kau ʻāngelo, mano lau ʻi mano. He meʻa moʻui kotoa pē he langi ʻi māmani, ʻi lalo ʻi māmani. Hoko mai ki he toko 24, hoko mai ki he toko fā, hoko mai ki he taloni. Ko e meʻa ʻoku ou kole, tuitui lelei. He feituʻu ʻoku ke faʻa kaikaila ai, he ko e nofo atu ko ē ʻa loto, fuʻu ʻa e fuʻu tui ko ē. Ko loto, ʻa e foʻi toko fā ko ia. Ko ʻenau pehē, ʻēmeni, ʻio, ʻēmeni, ke pehē. Naʻa ku faʻa lea au he kiʻi kau faifekau, ko e ʻilo ʻe au. Naʻe akonaki pehē ia au he mātuʻa. ʻEke Sione, ke ʻilo meʻa, ka ʻikai, ʻe tala atu he taha kau mātuʻa. ʻA ia ko e toko taha ʻa ʻIsileli, toko taha ʻa ʻaposetolo. Ko Ko nautolu naʻe tuku ʻamu e loto. Ko nautolu te nau tala ʻuhinga ki loto. Ne fai atu, ko ʻita ki motuʻa ko e. Pehē, fanongo, he ko e toe telefoni ʻe taha, tā. Ko e tangata, ʻoku ke nofo he fakapotu ʻe sea, ka ʻoku ke fai koe ʻa e tui lotu ʻa Poʻuli. Ko e tangataʻeiki ʻa Poʻuli ia ʻi muʻa. Ka ke pehē mai koe mei mui, fanongo, fanongo fakalongolongo pē koe, he ʻoku ke toe ako mai koe, faʻahinga meʻa fakatupu ʻita. Ko e ʻuhinga ʻikai ke lau Tohi Tapu. Ko e kau ʻāngelo mano laui mano, hoko mai ki he kakai ʻo e toko 24, ʻoku nau kalauni kinautolu mo e hape, mo e hina koula, ka ʻoku sī kotoa ia ki lalo ki he fakaʻapaʻapa. Pea ko e toko fā ko ē ʻi loto, ko ʻenau meʻa pē ʻoku pehē, ʻĒmeni, ʻio, ʻēmeni ke pehē. Pau lea ange ʻofa mai. ʻOku fuʻu matolu e kote ʻoku ke tui ki ho kiʻi sino. Pau ʻikai ke u maau, fakahinohino pehē. He ʻoku ʻuhinga ia mei he Tohi Tapu. Ko e fai atu e fakaʻuhinga. Ko e meʻa ia ʻoku maʻu he kau. ʻIkai ke ngalo e mata siʻi kau tangataʻeiki, ē? ʻA ia naʻa tau ako ngāue mai ai. Selo, Fina, Sami, kei lau mai honau tokotaha. ʻI ai tangataʻeiki te ne hanga ʻo fakamatala atu ʻuhinga ko e Sione. ʻOku tuʻu ʻa e pehē ngāue ʻi loto. ʻA fiefia. Ko e meʻa naʻe sio ki ai ʻa Sione, ʻuluaki ko e toputapu māʻoniʻoni ʻo e ʻAfio ʻa e ʻOtua. Ua, ko e ʻi ai ʻa e Lami ʻo feʻunga tokotaha pē mo ia. Ke ne hanga ʻo faʻao ʻa e ngaahi sila ʻe fitu. Kapau te u toe fakamatala ʻe au e sila ʻe fitu, ʻe toe lele ka foʻi houa ʻe taha pē ua. Ka kuo ʻosi meʻa ia ʻe koe. Kau toe tala atu mo e meʻa ʻe taha naʻe sio ki ai ʻa Sione. ʻI he foʻi fakamaʻu hono nima, ko e lalo ʻōlita ia, nau pehē, ʻe sauni ʻa e homau toto. Ko e toe sio ʻe taha, ko e sio ki he toko 144,000. ʻA ia ko e toko 102,000 he matakali ko ē ʻo ʻIsileli. Fakaʻilongaʻi e foʻi laʻe. Hangē pē ko e fakaʻilongaʻi ʻetau ʻanai. Ko e kakai fakaʻosi leva. Ko e hā e fuʻu kakai ko eni? Pea ko hono tali ia. Ko kinautolu ena. Kofu hina tōtōlofa. Kuo fō honau kofu he taʻataʻa ʻo e Lami. Nau hao mai he mamahi lahi. Ko e mamahi lahi ko ia, naʻe talanoa ki ai ʻa Sīsū, Mātiu 24. Talanoa ki ai ʻa Maʻake, talanoa ki ai ʻa Sione 16. Pea ko hono fakahisitōliaʻi, ʻoku toe fuʻu anga kehe mo ia. Ko e kamata pē ʻa e fakatanga ʻia Sitīveni. Tataha pē ʻo ʻalu ʻo aʻu ki ʻAniteoke. Hanga pē he kau Siu, tā palasia e kau Kalisitiane. Hoko hake kau Nelo, kau Sisa. Tutu moʻui kinautolu. Pea ko e hao mai he mamahi lahi, mālō mo moʻui. ʻOua te ke fakamoʻui ho telefoni he fakaʻofa ia, sio atu ko e teu maha fakalaumālie. Kapau ko e mahuʻinga ia ʻe ʻi ai kiʻi call, a reminding call, forget it. Ko e ʻuhinga ia ʻo e kole ʻanepō, nofo ai. Pea ʻoku nau ʻi he muʻa taloni ʻo e ʻOtua, ko e hā e ʻuhinga? Taha pē. Taha pē ʻuhinga ko e taʻataʻa ʻo e Lami. Naʻe ʻikai ke pehē mai, ko e kau lau Tohi Tapu lōloa ena. ʻOku kehe ia mo e fakahinohino. Ko e lau mo fai ki ai. Naʻa ke lau mai pē, ʻoku ke fai, ē, ʻoku mahino, ē, ʻoku te lau, ē. Pea ko e, ʻikai, tuku mo e longoaʻa. Ko e ʻaho ni. Foʻi ʻuhinga taha pē. ʻI he taʻataʻa ʻo e Lami. Te u fakanounou foʻi malanga, ʻosi ia. ʻOsi ia. Sai. Naʻe kiʻi fineʻeiki naʻa ku fanongo ki ai ʻi he ʻaho pē naʻe ʻi heni ai. Ko e fanongo pē. ʻAuē. ʻAlu e motuʻa ia. Kae haʻu siʻi tamaiki ʻo maʻu honau kiʻi ʻapi. Mahino ka au meʻa ʻoku fai. She's talking about title ownership of property. Ko e tohi ko ē naʻe ala ki ai ʻa e ʻEiki. Ko hono fakamoʻoniʻi mo hono fakamahinoʻi. Ko ia ʻoku tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko Sīsū. Ko ia ʻoku ne fakafoki mai kia koe. Kapau ʻoku ʻi ai hao kiʻi ʻapi heni. Feinga ʻapi hēvani. Tui. Pea ko hono ngaahi koloa, ʻoku tangi, ʻoku masiva, ʻoku fetoʻeaki, ʻoku fusimoʻomo, ʻoku fakatangaʻi. Puleʻanga. Ko ia. Te u fakalahi kimoutolu, ko hotau fonua, ko hotau houʻeiki, ʻoku tala honau ʻeiki, ko e fonua mo e tofiʻa. Toki ʻalu hake tamasiʻi, finangalo e ʻOtua ki ai. Tufa kelekele maʻa e kakai. Tohi, ko e tohi ia ʻo e mafai taupatu he tofiʻa, ʻoku toki ʻasi ia he vahe 22, ē? ʻE hāʻele hifo Selusalema foʻou, ne fokotuʻu hono tāpanekale hotau lotolotonga. ʻIkai toe ʻi ai ha tangi, ʻikai ha fekai, ʻikai ha mate. Ko e taimi ko ē naʻe hāʻele fakatuʻi ai ʻa Sīsū, naʻe taʻofi, naʻe toe ʻi muʻa, toe ʻi mui. Ko e foʻi meʻa ʻoku ʻomi ʻe Sione. ʻOku nau hiva fetaliaki mo e teunga hinehina, he ko e teunga ē ko e taulaʻeiki. ʻOku mou mahuʻinga. Pea ko e meʻa ia. Fakafoki e tofiʻa ke ʻuna ki hotau loto. Pea ka tau ka mate, fai mo tau mate. He kuo teu ʻe he ʻEiki. Pea pehē leva ʻe he ʻEiki, ko au tokotaha pē kuo hanga ʻo fakafoʻou e meʻa kotoa pē. Ko e talamonū atu ke mou maʻu ʻa e tāpuaki ʻoku mou hū mai ki ai, he matapā ʻo hēvani ʻoku ʻafio, pea folofola, meʻa mai! Sio kiate ia naʻe lilingi hono toto koeʻuhi ko kitautolu. Fakafoki e fonua ʻa e palataisi naʻe mole muʻa. Ko e moʻui taʻengata. Pea taʻengata, ʻēmeni. 8, 49. 8, 49 ko e mita lōloa. He ko e kau ikuna te ne toe folofola, nofo he taloni koula he moʻui taʻengata. 8, 49, ʻe mita lōloa. He ko e kau ikuna te ne toe folofola, nofo he taloni koula he moʻui taʻengata. ngaahi sioʻata, toʻo e ngaahi haʻape. Te nau hiva ʻi he hiva ʻa Mōsese. Pea ko hoku fale tapu ʻoku ʻia kimoutolu. ʻOsi hono luluku ʻaki e toto ʻo Sīsū. Kiʻi meʻa siʻisiʻi pē ke fakamanatu atu, ko e hili ko ē ʻetau fakataha ki he himi fakaʻosi, pea toki fai ha tali lotu pea tau māvae ʻaki ia pea kelesi. Ko e himi, ko e veesi fakaʻosi, ʻoku ʻikai ha poʻuli, ko e hoʻatā maʻu pē. Ko ia e Lami, maama fakalaumālie. Lotu toʻa. Mau fakafetaʻi. ʻIo. Meʻa fenua ʻa e ʻofa. Kau ai homau monū mo e tāpuaki. ʻIo, ʻio. Tala e mālō kuo fai maʻa kimautolu. ʻO mahulu. ʻIo. ʻIkai lava ʻe puke, makupusi hano fakamatala. ʻIo. Fiefia homau loto ke fakafetaʻi mo fakamālō. ʻA e ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo taʻefilifilimānako. ʻIo. Hoko ai homau vaivai. Maʻa ke mau lea. Tuʻu mo tō. ʻAlu mo sītuʻa. ʻIo. ʻA e mālie ko e ʻofa fai ki ai e unga pea mo e falala. Taʻataʻa, maʻongoʻonga ʻa e ʻAfiona. ʻA ia ki homau huhuʻi. ʻIo. Ke mau hoko ai ko e fānau hoko ʻa e ʻAfiona. Koloa kimautolu he pongipongi ni. ʻAho fakakoloa ko eni, mei Laumālie ʻa Sēpeti. Mei kātoa Kilikali mo Haʻa Matāpule. Laumālie mei he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. ʻE Ngalo Tapa, kau Manota. Kau Pule mālōlō. ʻIa mei kau mā. ʻI kau vāhenga hono kātoa. Kau sētuata, ʻoku mau hapai atu pē ki hoʻo ʻAfio. Koloa ʻo e pongipongi ko eni. ʻE malu, siʻi kau ʻi tō pule, ka ko e kau tau. Ki he kau fineʻeiki ʻo e lotu, mo e kau tokoni. Ki he tuʻunga ko nofo, fakafetaʻi he tau lelei. Mau mātā ʻene fakatoʻomaʻu e ʻofa langi. ʻA ia ʻe mau fakafetaʻi mo e fakamālō. Mau hanga atu ʻEiki, malu pē ʻa e Siasi ʻo Tonga. Maʻa e fonua ʻo ʻOkalani. Fai ai homau fakakoloa he pongipongi ni. Mau tangutu he lalo vaʻe ʻo e tangata malanga. ʻEiki, maʻa ke mau lea ki homau vaivai. Tongi muʻa hoʻo folofola ki homau loto. Ke tuʻuhulu ʻaki ʻemau fononga. Pea hoko ia ko e vai kauaki. Ko e fononga ʻa e pea mo e vaivai. ʻOua naʻa ngalo. ʻInasi, feilaulau, hiki. ʻIo, tamai ʻEiki, ʻa e faifekau pule ʻo e fonua. ʻI he tāfataha pē ia ʻo e ʻAfiona. ʻA e fānau, siʻi mokopuna ke tāpuaki pē ʻo fakamonūʻia. Mau lotu ʻEiki, ʻoua naʻa tau māvae ʻa hoʻomou ngāue. Fai homau tataki. Tauhi ai pē kimautolu ke mau hoko ko hoʻo fānau. ʻIa mei langi naʻe ʻi ai ʻemau tāpuaki. Fakakakato loto taʻekakato. Huafa pē taha ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, ko e feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki ʻiate kimautolu mo e ngāue ka hoko ʻo nau hili fai ki taʻengata. ʻĒmeni.